Ittoqqortoormiini innuttaasut amerlanerpaartaasa aammikkut PFAS-imik akoqarnerat ilisimatusartut ernummatigaat. Bravo. Fordi Ernumanaqaaq, misissuinittami takutippaat inuit uumasunik pineqartunik nerisaqartut taamatullu inuuneqartut aamminni annertuumik akoqartut. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartiinnaqaarput. Suiaaqatiminoortartut allallu suiaassusertik pillugu immikkoortinneqarusunngitsut aaqqissuussaat Pride aamma takusaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli aallarniutissaqarpugut. Angut panimminik pinngitsaaliisimasutut, nakuusersimasutut kannguttaatsuliorsimasutullu Qaasuitsup Eqqartuussisoqarfiani ullumi unnerluutigineqarpoq. Ilanngutassiap saqqummiunneqalersup sakkortusinnaanera erseqqissaatigissavarput. Angut meeqqamik namminerlu meeqqaminik 12 inorlugit ukiulinnik pinngitsaaliisimasutut, nakuusersimasutut, siorasaarisimasutut kannguttaatsuliorsimasutullu unnerluutigineqarpoq. Taanna Sisimiuni najukkami panimminik tukertaalluni peerniarsaraluni akiuukkaluartumik 2020-mi marsip aprilillu akornanni pinngitsaaliisimasutut unnerluutigineqartoq unnerluussummi atuarneqarsinnaavoq. Angut taamaalioriarluni panimminut siorasaarisimasutut unnerluutigineqarpoq ima oqarnermigut: Oqaruit anaanat illillu toqussavassi, allanut oqassanngilatit. Ilulissani najukkami 2021-mi majip 15-iata 23-atalu akornanni pisumi assingusumi aamma unnerluutigineqarpoq. Angut tassani aamma panimminik akiuukkaluartumik pinngitsaaliilluni atoqatiginnissimasoq unnerluussummi allassimavoq. Unnerluussummi KNR-ip allagaatinik takunniffigisaani allassimasut malillugit angut pissutsini arfineq-marlunni unnerluutigineqarpoq. Angutip pineqaatissinneqarsimasunut ukiuni pingasuni qaammatinilu pingasuni inissiisarfimmiittussanngorlugu eqqartuunneqarnissaa unnerluussisussaatitaasut kissaatigaat. Ittoqqortoormiini innuttaasut aammikkut PFAS-imik annertuumik akoqarneri misissuisimasut ernumanartutut nalilerpaat. Innuttaasut timaanni taama annertutigisumik PFAS-eqarnera pineqartunut kingunerlussinnaammat nunarsuarmi oqartussat aalajangiisartullu ajornartorsiut iliuuseqarfigissagaat ilisimatuut neriuutigaat. PFAS-i timitsinniitillugu timip akiuussutissaanik ajoquseerujussuarsinnaasoq misissuinerup ilaatigut ersersippaa. At det kan have nogle forskellige effekter inde i kroppen. Assigiinngitsutigut kinguneqarsinnaavoq, timip akiuussutissaa PFAS-ikikkaluaniluunniit sunnerneqartarpoq. Timillu akiuussutissaa sunnerneqartillugu inuk nappaatinut sunnertianerulertarpoq. Det er jo det, der gør, der beskytter os mod alle mulige sygdomme. Timimmi akiuussutissaata nappaatinut illersortarpaatigut. Timilu akiuussutissaq killisimappat nappaatinit eqqugaanissaq qaninnerulertarpoq. Tamannalu sakkortuumik kinguneqarsinnaavoq. Ittoqqortoormiini innuttaasut 92 procentii misissorneqarmata taakkunannga 86 procentii EU-p inuussutissalerinermi isumannaallisaanermut oqartussaasuisa killissarititaat qaangerlugu PFAS-imik akoqarnerusut Aarhus Universitetimi Technical Science-imit misissuinerisa ersersippaat. Meget alvorligt. Fordi Ernumanaqaaq, misissuinittami takutippaat inuit uumasunik pineqartunik nerisaqartut taamatullu inuuneqartut aamminni annertuumik akoqartut. Inooriaaserlu imaaliallaannarlugu allanngortinneqarsinnaanngimmat iliuuseqarfiginissaa aaqqeriaannaanngitsoq Kim Gustavsen nassuiaavoq. Det er jo ikke, man kan jo ikke bare vælge, hvad den mad, man spiser. Nerisassanik allanik toqqaaginnariaannaanngillat, suulli nerisassat periarfissaanissaannut apeqqut aningaasanit aqutsisunit politikkikkullu suliaqartunit aalajangigassaavoq, tamanna qularutissaanngilaq, ukiorpassuarnilu nerisartakkat imaaliallaannaq taarserneqarsinnaanngillat. Akoorutissat PFAS-it silaannakkut immallu sarfaasigut issittumut apuuttarput. Avatangiisinullu pigaangamik nerisareqatigiiaatigut akukilliartortarlutik. PFAS akoorutissaavoq arrortikkuminaatsoq soorlu qatserutini siatsiviillu ilaanni ilinnaveeqqutitut qalliutigineqartartoq. PFAS Issittumi uumasunut inunnullu kingunerlutsitsereermat iliuuseqarfiginissaa kingusinaareernersoq Ilisimatuumut apeqqutigaarput. Ja, men skaden må ikke fortsat ske. Aap, ajoqusiinerli ingerlatiinnarneqartussaanngilaq. Nalunaarutiginninnerit suli piuarput, sulilu avatangiisinut mingutsitsisoqarpoq. Ilisimatuusutsikkut misissuinerup nunarsuarmut siaruarterneratigut aalajangiisartut iliuuseqarfigissagaat Kim Gustavsenip ilisimatusaqataasalu neriuutigaat. Vi håber da, at det kan være med til at påvirke beslutningstagere. Nunarsuarmi aalajangiisartunut politikerinullu sunneeqataasinnaalluta kiisalu uku PFAS-it piaartumik iliuuseqarfigineqassasut neriuutigaarput. Noget for de her PFAS-stoffer meget hurtigt. Nunatsinni sianissutsikkut peqqissuussagutta pinngortitaq avatangiisit ilaqutariinnerlu pingaaruteqarluinnartuusut immikkoortortami sermersuumi nakorsaq Gert Muldvad nassuiaavoq. Avatangiiserlu mingutsinneqarpat tarnikkut peqqissusermut kingunerlutsitsisinnaanera nakorsap aarleqqutigaa. Vores natur og vores miljø har så stor en betydning. Pinngortitaq avatangiiserlu uagutsinnut pingaaruteqartorujussuupput. Minnerunngitsumik tarnikkut peqqissutsimut. Sunalu arlaat aarlerinartorsiortinneqaraangat ernumanartarpoq. Bekymrende. Naggueqatigiit inuit Issittormiullumi allat Ilulissani sapaatip akunnerata tulliani ataatsimoorratissapput. ICC-mi aallartitat ataatsimiissapput, kingornalu Issittormiut aamma ataatsimeersuassallutik. ICC-p nunani tamalaani siulittaasua Sara Olsvig aallartitat ataatsimiinnissaannut piareerluinnalerpoq. Tamanna Ilulissani ataasinngornermiit pingasunngornermut pissaaq. Nunat sisamat tassaasut nunarput Canada, Alaska, Ruslandimilu Chukotkameersut ICC-mut 1977-imi pilersinneqartumut ilaasortaapput. Chukotkameersulli Ruslandip Ukrainemi sorsunnera ilaatigut peqqutigalugu Ilulissanut tikissanngillat. Attaveqaatitigulli piffissap ilaa peqataasassallutik. ICC-milu aallartitat siunnersuisoqatigiiffik pilersinneqarmalli siullermeersumik taama ilusilikkamik ataatsimiittussanngortut Sara Olsvig oqaluttuarpoq. Siorna naapilluta ataatsimeersuanngeriaratta, corona peqqutaalluni allanillu peqquteqarluta. Ukioq manna naapilluta ataatsimiilerpugut, tassanilu siorna aalajangersakkat qanoq piviusunngortinneqarnissaanut sulilluta oqaloqatigiillutalu pilersaarusiussaagut, sammisanik aalajangersimasunik tallimanik sammisaqarluta. ICC-mi aallartitat ataatsimeereerpata inuiaat Issittormiut ataatsimeersuaqqaarnerisa ukiuni 50-inngortorsiornerat sisamanngornermi tallimanngornermilu aamma pissaaq. Tassani nunat arfineq-pingasut peqataatitaqassallutik. Tamanna pillugu Sara Olsvig ima oqarpoq. Tassa inuiaat Issittormiut ataatsimeersuarnerat Arctic Peoples Conference siulleq 1973-imi pinikuuvoq. Taamanikkullu tassa siullermeersumik inuiaat Issittormiut nunat inoqqaavisut naapillutik oqaloqatigeeqqaaqqaarnikuupput. Taanna ukiut 50-inngortorsiorlugu nalliutissavarput, kisiannili aamma ukiuni tulliuttuni 50-ini qanoq anguniagaqassanerluta eqqartueqatigiissalluta. Tassanilu naggueqatigiit inuit uagut peqataassaagut, kisianni aamma saamit, kuitsinnit, aleutit, atapascaanerillu, tassa Issittormiut allat. Taannalu tassa aamma ulluni marlunni ingerlassooq. Issittormiut naapinnissaasa saniatigut Avannaata Kommunia kulturikkut assigiinngitsunik aaqqissuussaqassaaq. Ataasinngornermiimmi tallimanngorneq ilanngullugu pisussanik assigiinngitsunik soorlu tusarnaartitsinernik ullut tamaasa aaqqissuisassagami. Suiaaqatiminnoortartut allallu suiaassusertik pillugu immikkoortinneqarusunngitsut aaqqissuussaat Pride unnummut pivoq. Pride nunarpassuarni ukiut tamaasa aaqqissuunneqartarpoq. Nunatsinnilu ukiorpaalunni aaqqissuunneqarsimanani kingumut ukioq manna aaqqissuunneqarpoq. All right. gør. Unnummi qalipaatigissaartussami pisussat ilaat maaniissapput. Ikkumiluunniit aamma tigusatigut imaluunniit. Katuaminngaanniit una aaqqissuupparput Greenland Plusi suleqatigalugu. Taakkua Greenland Plusikkut siunertarivaat kikkunnulluunniit inissaqartitsinissaat. Torrappugut qalipaatit assigiinngitsut. Suiaqatiminnoortartut allallu suiaassusertik pillugu immikkoortinneqarusunngitsut LGBTQ plusit pingaartitaasa ilaat Pridertoqarnerani ersersinniarpaat. Taamatullu aamma avammut saqqummernikkut taamatut kanngunarsaanerit aamma uparuartuisarnerit, kinaassutsimik naqisimaneqarnerit aamma qanoq akiueqataassalluta tamakkununnga aamma pingaartittorujussuarput. Ila taakku takutitsisussat aalangaatsiartussaagami. Qitittartut noqimeersut kiisalu Danmarkimiit Drag Queen Taxi unnuk manna aliikkusersuissapput, taakkulu sioqqutilaarlugit LGBTQ plusit pisinnaatitaaffiit pillugit pisoqatigiittoqassalluni. Så vi står lige nu her ved Katuaq, og så skal vi gå hen ned mod forsamlingshuset. Pisinnaatitaaffiit pissutigalugu maanna immannguanik pisinnaatitaaffeqarpugut. Una siullerpaamik neriuppunga politikerit takusinnaavaat soqanngilagut immaqaluunniit immannguanik peqarparput. LGBTQ plusit pisinnaatitaaffeqarnerulernissartik anguniarlugu ingerlaaqatigiinniarput. Maanna kisimi giftersinnaavugut aamma adopterersinnaavugut. Kisianni allanik soqanngilagut maanna. LGBTQ plusikkullu ilaasortamik atugassarititaat pitsanngorsarusuppaa. Aamma soorlu inuit transiusut maanna hormonbehandlingeqarsinnaanngillat. Pissutigalugu maanna Danmarkimut nuussaagut, hormonbehandleqassaagut soorlu. Og det er så sådan nogle skilte, ligesom det her, vi kommer til at tage med i morgen til demonstrationen. Unnullu manna aaqqissuussaq kikkunnit tamanit nuannisarfiulluassaaq. Ukua LGBTQ plusiminngaanneersut aamma taakkuninnga avatangiisilinnut ineriartortitseqataarusulluta. Yes, piariilerpugut. Ja, qaminnaq. Pridertut ilissilu tamassi isiginnaartut unnussiorluarnissassinnik maanngaanniit kissaappatsigit. Tamakkuupput Qanoruumi uani sapaatip akunnerani kingullermi saqqummiussinnaasagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk.